iPhone, sabo mankha? iPhone mankha, coupon number 126608. iPhone 15, coupon number 126608. Next. Number 2. Number 2. Number 2. And so next number is number 9. Number 9. Number 9. Okay, so Pulsar, Bajaj Pulsar 150cc mankha, token, coupon number 149129. Repeat, 149129. Obo hwnkhe mankha Bajaj Pulsar 150cc, third prize. Number 3. Ba, o number interesting dongkha do. 3. Bajaj NS 125cc. And number 6. Number 6. Number 6. Next. Oro Bajaj NS 125cc. Coupon number 101386. Tei nai. Bajaj NS 150cc 101386. Abo wngkha khe boni coupon number. Nago lo kol khindo. Pass zero jaga. Ang khosaya. 5. Tei jai na hai. Oh. Number 5. Belai khe interesting number. Oh, fancy number nai khe tini bagwi. 6. Number 6. 6 bai khe goya ho pro sijak nungdo. 9 phano mano ni sai mano. 6. So, TVS Ntorq ni 125cc. Coupon number 100556. 100556. Abo hwnkhe coupon number. Number 5. Next. Jupiter da tak Jupiter. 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 65,000, 65,000. Number 3. Number 3. Number 6. 6. Ha? Wngwi tongo. Wngwi tongo. Next. Wngwi tongo, wngwi. Siro. TVS Jupiter. Saboni kapalo jani swijak tong. Naigena. Number 4. Number 4. Number 4. And TVS Jupiter mankha coupon number 165364. Repeat, TVS Jupiter 165364. Next. Next number, number 6, tini belai khe manjakha. Number 6. Number 6. Next. Je tisana muchungnai yang bwskang phai khe belai khe hamnai. Yang o chwng khoroksa khoroksa je mansa jora tei chwng audience ni bisingo no chwng borok tisana muchungo, tamni hwnkhe kwbangma borok kwbangma kok sanai tongo aboni bagwi chwng fair enough bai chwng tisana muchungo. Naidi. Number 6, once again. Number 6. Number 6. Okay. Next. And iPhone, sabo mankha? iPhone mankha, coupon number 126608. iPhone 15, coupon number 126608. Next.